Wow, teman-teman, jumpa lagi dengan Jutex Animal. Video yang menyajikan tentang hewan-hewan lucu-lucu dan imut-imut. Tapi kali ini kita akan mencoba kasih tahu kepada teman-teman, yaitu sekumpulan mainan, mainan mobil-mobilan dan robot-robot dan sepeda motor punyanya Alfa. Ya, bisa teman-teman lihat sendiri, ada mainan apa aja nih. Wow, yang gede sekali ini apa namanya teman-teman? Ini mobil truk ya, truk pengangkut pasir. Wow, punya apa ini? Ini si bebek-bebek ya. Ada MotoGP nih. Ini MotoGP-nya warna kuning teman-teman. Wow. Ada Kolbeku lagi. Wow. Ternyata di baknya mobil truk ini ada mobil mini lagi. Wow, ternyata ada dua mobilnya di dalam bak truk teman-teman. Sungguh besar sekali truk ini ya, muat dua mobil lagi di dalam baknya. Ini ada helikopter. Oke teman-teman, terima kasih kepada teman-teman yang sudah menonton, yang sudah subscribe, sudah like, dan sudah komen, serta sudah share video kita. Semoga teman-teman semuanya terhibur. Oke?